Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha kunee-players ezintathu iKaizer Chiefs kumele ke iba iyazikhawulezisa iyasayina uJunior Dion weqela leGolden Arrows, uMabasa ebephaa Orlando Pirates, Kabelo Dlamini phaa Orlando Pirates. uJunior ke Dion umfana omdala angayimpendulo phaa kuqela kule Kaizer Chiefs xa bemthelekisa abasemfuthweni wolwazi oonondaba beyithelekisa le nto, bathi angayimpendulo adityaniswe phaa kunye noSilva. Afumana ke okwakupaselwa kuhle kukaMduduzi Shabalala kunye noMfundo Vilakazi ngeliphelele, adlalelwe ibhola nguMfundo Vilakazi kunye ke noMduduzi Shabalala. Kuthiwa ke noko angakwazi ukuyikhulula ke iKaizer Chiefs uJunior Dion. Sidlule ke lapho siye kuMabasa. Akho mntu ngamaziyo kuMabasa indlela strongo ngayo, akho mntu ngabaziyo uMabasa indlela umfana omdala ayingozi ngayo xa ejongene nomnatha. Akho noba singabe simcacisa uMabasa ustrongo kakhulu. iKaizer Chiefs kule ndawo ikuyo iyamdinga uMabasa, noba ingazithini itshone vela kodwa yona kulaa ndawo ihleli kuyo iKaizer Chiefs iyamdinga uMabasa. Singene phaa uKabelo Dlamini. Kabelo Dlamini naye umfana omdala xa eza behind izistrikers ezi uyingozi kakhulu umfana omdala, futhi ke neKaizer Chiefs xa inomfumana ingakhululeka kula makhamandela ijongene nayo. Ndizama ukuthi ke uKabelo Dlamini kunye ke noMabasa iKaizer Chiefs noba itshona ilala ivela iyabadinga kwesi simo ijongene naso. Khumbula ke kaloku umphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs igqibomemezela ukusayina uThabo Molisane phaa kwiqela ke leStellenbosch, umfana omdala yi-centre back. Ibethelele isikhonkwane ke phaa iKaizer Chiefs. Ndicinga uba ke kuba ke igqibohambisa phaa u-Eden McCarthy izama ke ngokwengeza ii-centre backs yayo abafana bokuthula noxolo, kodwa ingathi uyabuya ke nomfana ke kaRashun Dukli phaa ngasemva. Ndiqinisekile nguyena ke uzokwazi udlala ncakasana laa ndawo ibidlalwa phaa yile nkwenkwenyana ebencinci phaa u-Eden McCarthy. Bakhona ke abadlali ke abafana noHappy Mashiane phaa uGeorge Mahlow, Ashley Duprez, abafana abadala ingathi iKaizer Chiefs abo badlali ke iza kubadudula ibakhupho ontwari. Ndibala kanjalo ke baphulaphula ingathi ke bazawudedela indawo iza kubakhupha phaa ngaphakathi ke eNaturena. Injalo ke baphulaphula ke ningake ningene ke nani ke nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.